Daginn, mamma. Til hamingju á afmælið. 60 afmælið. Ég vona að þið hafið það gott þar úti. Bara njótið dagsins og láttu pabba stjana við. Postkort hér frá Suzhou, það sem ég í heimsókn og það sást að mann sem gerir fangar mig en það mikið að fólki hérna en mjög fallegu staður og það finnst mjög viðið að senda fallega kveðju frá svona fallegu stað. Ég vildi óska þess að ég var í með þér í Frakklandi, ég geti þannig að þér en vonandi verði það nú ekki langt að líða á þeim mikill geta. Ég vonu það í yndistan afmælisdag og ég vona að þeir líki við þessa videokönni frá okkur bræðurum því okkur datt í huga fyrir þetta gaman að fá smá kveðju frá okkur. By the way, tónlistin í bakgrunni er samin af Andra geggjum, við erum geðveikt og hann er að vera ógæslega góð í þessu. Ég er líka ætla vona að ég geti sett nokkrar svona ljósmyndir í til viðbóta. Allt í lagi, bless bless. Sæl mamma, innilega til hamingju með daginn. Ég vonaði að hafa þessi besta úti. Pabbi sé að stjana þess við þig. Ég hérna heim að hugsa blóminn og sitja þess að vera allt hreint þegar þið komið heim. Sjáum svo til með það, en einhvað síður innilega til hamingju með daginn og vonandi að þú njóti þessi best. Ég segja 60 síður 9.30 og ég vil lofa sannið það fyrir mig næstu 10 árin. Enn og aftur innilega til hamingju með daginn og veist, að ég, Halldór, Einar og allir í kringu elskum þig af öllu hjarta.